Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Çok lezzetli bir öğün hazırlayacağız. Öncelikle pratikliğiyle göz dolduracak ve farklılığıyla da eminim dikkatinizi çekecek. Bu kavanozların içinde çok güzel bir et pişireceğiz. Kaynar suda, ağır ateşte lezzetli kuyu kebabı gibi bir et pişireceğiz. Bunun için kuzu gerdan aldım. Sizler dilerseniz kuzunun başka bir bölgesini ya da tavukla da yapabilirsiniz aynı şeyi. Tavuk but alabilirsiniz. Ben kuzu gerdanı böyle hafif kemikli olduğu için tercih ettim. Şimdi böyle yarım kiloluk kavanozlarım var. Bunu lezzetlendirmek adına çok az şey koyacağım aslında içine. Her kavanozun içine birer diş sarımsak koyuyorum. Daha sonra içine tane karabiber ve kekik koyacağım. 5-6 tane karabiber, işte bir tatlı kaşığının yarısı kadar kekik altına koyuyorum kavanozlarımın. Üzerine bu etleri güzelce yıkadım ve etleri yerleştireceğim. Etleri yerleştirdikten sonra üzerine kaya tuzu ve zeytinyağı ilave edip kapaklarını kapatacağım. Kapaklarını sıkıca kapatacağım bu arada. Şimdi bu etleri böyle gördüğünüz gibi biraz böyle itiştire içine sokuyorum. Fakat bunlar pişince çok küçülecekler. İçine bir damla dahi dışarıdan su koymayacağım. Tamamen kendi suyuyla ağır ağır pişecekler. Adeta lokum gibi olacaklar. Daha evvel kavanozda kuzu pişirmiştim. Bütün bir but pişirmiştim. Bunu fırında pişirmiştim ve fırında pişince yaklaşık 1-1,5 saat kadar fırın yakmak söz konusu oluyor. Sizler fırın yakmak istemiyorsanız bu şekilde suda dışının, bu camın iyice böyle kızdırılmış bir şekilde, aynı fırın efekti gibi düşünün. Bu şekilde pişmesini sağlayabilirsiniz. Sadece fırında pişirdiğinizin suyu daha az oluyor ve daha çok kızarıyor. Bu şekilde yaptığınız zaman da güveç gibi oluyor. Tenceremin dibine kavanozlar böyle kaynarken birbirlerine çarpıp zarar vermesinler diye bir tane pamuklu bir havlu koydum. Daha sonra üzerine kavanozları birer birer yerleştiriyorum. Kavanozun üst bölümünden bir parmak boşluk kalacak şekilde etleri içine koydum. Dediğim gibi onlar pişerken zaten biraz aşağıya doğru ineceklerdir. Şimdi üzerine soğuk su ilave ediyorum. Ne kadar su ilave etmek lazım? Kapaktan bir parmak kadar aşağıda olacak şekilde üzerine kadar su dolduracağım. Yani üzerine çıkmayacak su. Kapağın bir parmak altında kalacak. Etlerim yaklaşık 2 saatten beri bu şekilde kaynıyor. Ben size şöyle biraz kavanozların o cam görüntüsünden faydalanarak içlerini göstermeye çalışayım. İçlerinde, kendi içlerinde kaynıyor etler. Tabii ki bir kemikli et olduğu için acaba iyi pişer mi? Hani kemiğinden ayrılacak gibi pişer mi diye bir endişem vardı. O endişemi finalde yendiğimi göstereceğim. Şimdi bunun üzerine bu enerjiden tasarruf için çok böyle kısıkta yanıyor şu anda altı. Ocağın en kısığında yanıyor. Bu şekilde ağır ateşte 2 saat dolduktan sonra azalan su varsa üzerine su ilave edebilirsiniz. Aynı seviyeye getirebilirsiniz suyu. Ben üzerine patates haşlayacağım. Çok pratik bir şekilde patates nasıl haşlanır sizlere de göstermek istiyorum. Patateslerimi soydum ve yıkadım. Şimdi şöyle bir parmaktan daha ince olacak ender, ki ne kadar ince yaparsanız o kadar çabuk haşlanır. Çok fazla içine su almadan buharda haşlayacağız. Böyle bir süzgecim var, makarna süzgecim var. Bunun üzerine birbirinin üzerine gelecek şekilde diziyorum ki delikler kapanmasın diye. Bütün patatesleri üzerine alacağım ve kaynayan tenceremin üzerine oturtturup üzerine bir kapak koyacağım. Bu sayede hem etlerim pişecek hem de onun buharında patateslerim haşlanacak.
Buharın yoğunluğuna göre değişse de yaklaşık 20 dakika kadar bir sürede bütün patateslerim haşlanacaktır. Şimdi yanına olmazsa olmaz pilavımı hazırlayacağım. Size kısaca fikir vermek amaçlı göstereceğim. Bugün normal pirinçle başbaşı bulguru karıştırarak pişireceğim ki ben bunu çok severim. Aynı ölçülerde de yapabilirsiniz. Bulgurunu fazla da koyabilirsiniz. 3 su bardağı kadar malzeme için 1,5 pirinç, 1,5 da başbaşı bulgur kullandım. Soğuk suya çok fazla uzun süre olmayacak şekilde ıslamalısınız. Soğuk suda yaklaşık 15-20 dakika kadar ısladıktan sonra süzgeç yardımıyla süzüp kızdırdığım tencereye, teflon tencereme alacağım. Önce bir suyundan arındıracağım. Şöyle bir kızgınlığıyla birlikte suyu adeta buharlaşacak. Sonra içine sıvı yağını, tereyağını ilave edeceğim. Şöyle biraz kavuracağım. Çok pirinç pilavı kadar fazla kavurmanıza gerek yok. Bulgurla karışık olduğu için. Yaklaşık 1-2-3 dakika kavrulduktan sonra şöyle parmağınızla pirince dokunduğunuz zaman eliniz böyle hafif ısınıyorsa, sıcak oluyorsa artık kavrulmuş demektir. Daha sonra içine tuzunu ve suyunu ilave edeceğim. Kapağını kapatıp altında kısacağım. Pilav pişip denenene kadar ocakta tutacağım. Pilavım gayet güzel suyunu çekmiş. Şimdi bir kenarda demlenmeye bırakacağım. Bu sırada ben de artık haşlanan patateslerimi püre haline getireceğim. ...20 dakikadan beri haşlanan patateslerim, buharda pişen patateslerim artık hazır. Şöyle bir bıçakla, çatalla bir bakın şöyle. Haşlandıysa tamamdır. Artık üzerinden alabilirim ve etlerim de pişti bu arada. Bir taraftan patates püremi hazırlarken bir taraftan da etleri çıkartacağım. Tezgah üzerinde biraz soğusunlar. Şimdi altında pişen etler şu anda vakumlandılar. Yani derseniz ki Tuğba ben bunun bir kavanozunu yiyeceğim, 2 kavanozunu yemeyeceğim, ne yapayım derseniz. Bunlar zaten vakumlu, aylarca buzdolabının içinde saklayın yine. Dışarıda da saklanır aslında pişmiş et, konservedir neticede ama... Ne olur ne olmaz buzdolabında saklamakta yine fayda var. Buzdolabında aylarca bu şekilde tazeliğini koruyacaktır. Açtığınız zaman ısıtır yersiniz. Fakat ben size her birini açıp dökeceğim. Şöyle bir ne kadar güzel piştiğini göstereceğim. Haşlanan patateslerimi böyle bir kaba alıp önce bir patates eziciyle ezeceğim. Diğer tarafta da tenceremi kızdırıyorum. Şimdi püre tereyağını çok seviyor. Biraz tereyağı, biraz da sıvı yağını tenceremde eritip bu güzel patatesleri içine ekleyeceğim. Patateste şöyle bir şey var. Patatesi bazen görüyorum insanlar blenderdan geçiriyorlar. Patatesin kristali blender için hiç uygun değildir. Çok kötü bir tadı ortaya çıkar. Normal bıçaklı blenderlarla kesinlikle ama kesinlikle ya da rondoyla ezmeyin. Normal bir ezici ya da çatal kullanın. Tereyağında biraz kavurursanız çok daha fazla lezzetlenecektir. Kavurduktan sonra içine süt ilave edeceğim kıvam buldurmak adına. Her patates ayrı şekilde süt çeker. İstediğiniz kıvama geldikten sonra süt ilave etmeyi bırakabilirsiniz. İçine karabiber, muskat ve biraz da kaşar koyacağım. Onunla birlikte pişirmeyi tamamlayacağım. Patates pürem çok güzel kıvam aldı. İçinde kaşar da eriyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu dinlendirirken bir taraftan ben de etlerimi servis yapayım. Şöyle kavanozların ağızlarını bıçak yardımıyla açacağım. Çünkü dediğim gibi şu anda vakumlular. Bıçak yardımıyla havasını aldırıp ondan sonra şöyle içini de çok iyi görebilmeniz için cam bir kaseye dökeceğim. İçine bir damla dahi dışarıdan su koymadım. Tamamen etin kendi suyuyla pişti ve ağır ateşte pişti.
Toplamda tam 3 saat 15 dakika kadar bir süre beklettim ama 3 saatte de bence pişmişti. Şimdi de göreceğiniz gibi kemiğinden ayrılıyor. Böyle lokum gibi pişti ve kendi suyuyla pişti. En önemlisi bu. Buradaki bu kavanoz esprisi de aslında bu yüzden, tam da bu yüzden. Et kendi suyuyla, kendinin ısısıyla böyle ağır bir ateşte, yani dışarıdaki suyun kaynayan sıcaklığıyla birlikte ısınan camın içinde pişiyor. Çok farklı, çok lezzetli bir tarif. Suyunu istediğiniz gibi bir düğün çorbası da yapabilirsiniz ya da tabağı sulu olarak böyle bana bana da yiyebilirsiniz. Pilav, patates püresi ve et çok iyi anlaşan üç arkadaş gibiler. Tabakta da, midede de. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifleri denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.